Aquela dorquinha, você vai precisar ela, vai passar pra tu. Pai, ô parica, não brisa não. Pai, salada, não brisa lá. Pai, salada. Pai, pari mau ngomong baik itu, gak saran kabe. Pai, pari memang, tihang lu gitu, tihang lu gitu. Tihang lu kalir mau ngomong. Bisa aja. Udah berpatah. Patah pak wae mah.